Гьанив вугезул наслуялъул чи, нилъер Генуса ГъазимухӀаммад. Гьев вачӀинан гьесги жакъа калам гьабизе. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. أما بعد. السلام عليكم, хириял диналъул вацал, гъодобел росдал жамагӀат, тӀад рачӀарал гьалбал. Камалдин ХӀажи, МухӀаммад ХӀанафи, ваха, с вашего позволения, я скажу пару слов на аварском, иншаллах, вы простите. Хириял диналъул вацал, гьаниб бицунел чагӀаца гӀемераб нижее гӀунги тӀасанги ккараб бицана, нужееги, иншаллах рахӀман, ккол буго, мунфагӀатги пайдаги щолин абун. Дие бокьун буго гьаб Гъодоберил росдада баркизе, гьаб росдал агьлуялде шукру загьир гьабизе, гьадинан нужерго росун цояв АхӀмад-хӀажиявги гьесда цадахъ нижги кӀодо гьарун, нужеца нижер гьаб данделъи гьабиялъулъ. Гьаниб гӀахьаллъи гьабуравщинав чиясул Аллагьас гьеб къабул гьабеги. Гьалъие квер бакъаравщинасулги, гьалъие кумек гьабурав, гьалъие сундалъуниги кумек гьабурал, бихьиназулги, руччабазулги, лъималазулги, чӀахӀиязулги Аллагьасда цее рахъараб къоялъ гьеб бищун къваригӀараб бакӀалда батулелъунги гьабеги. Хириял диналъул вацал, нужеца кӀодо гьабун, цӀаралъе гӀолониги, гьединан кӀодо гьабулезда гьоркьо, гьелъие мустахӀикъаллъун, Аллагьасда цере рахъараб къоялъ гьезул цӀаралда гъоркьа хъвалеллъуниги ратагин абун Аллагьасде гьардолел нижги руго. Ратугеги Аллагьас дов бищасул аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъер аварагас абураб: «من طلب العلم ليجاري به العلماء أو ليماري بها السفهاء أو ليصرف به وجوه الناس إليه أدخله الله النار». Жиндица гӀилму тӀалаб гьабурав гӀалимзабазда данде вахъине, гьего куцалъ гӀадамал жиндидехун руссине, Аллагьас жужахӀалъуре лъугьин гьарунин абурал, гьезда гьоркьо Аллагьас нилъ гьаругеги. Хириял диналъул вацал, нилъ гьареги дол ихлас вугеб, Аллагьасе гӀоло гьабулеб гӀамал гьабулезда гьоркьо. Гьаб нижее щвараб букӀа, хириял диналъул вацал, цӀарал, нилъер рухӀиял устарзаби рукӀа. Гьаб нилъер Дагъистаналъул кӀудияв муфти кӀудияв вукӀа, гьесул ишаралъ гьес абун, гьелда гъорлъе лъугьарал руго ниж. ХӀакъикъаталдаги, чанго соналъ цебегоги нилъер муфти кӀудиясе гьадинаб иш гьабизе бокьун букӀананиги, кинниги Аллагьас хъвай-хъвай хъвараб жо жакъа букӀун буго хӀасуллъизе. Досул мурад букӀана цебего гьадинал чагӀи Дагъистаналда къватӀире гьаб гӀилмуялъул каву рагьизе. Нилъехъа вукӀарав дов Мустафа Бугъа, досулги букӀараб анищ букӀана, нужеца тӀоцебесеб иргаялда гьединан тӀалаб гьабейин абун. Щай дидаго ракӀалде ккола, гӀилмуялъул нур Дагъистаналда сунчӀого букӀине батилин гъоз гъоб абулев вукӀарав. ГӀилмуги бокьун, гӀилмуялъул агьлуги бокьун, Аллагьги лъан батилин гъоз гъудинан жигар бахъулеб букӀарин абун. Гьелъ, хириял диналъул вацал, дие бокьун буго гьаб бакӀалдасанги кисанго загьир гьабизе, гӀадамазе шукру гьабуларес Аллагьасе шукру гьабуларелъидал, нилъер муфти кӀудиясе шукру загьир гьабизе. Гьес гьадинан гьалде гъорлъе гьесиз гьарун, гьесул хьулги, гьесул мурадги гьеб букӀиналъ. Гьедго куцалъ гьесда цадахъ ругел, гьес абуралъухъ гӀенеккулел, гьел киназулги, хириял диналъул вацал, гьединан гьес абураб нахърилълъун, гьеб жоялъе квер бакъана. АхӀун, гьагъаллъул гӀилму лъалел чагӀигун гьезда тӀадги къана, нужеца кӀвараб, бажарараб жоги гьабун, гьелъие гьеб жо рагӀад бахъин гьабизе жигар бахъе, кӀвараб бакӀалдасан. Гьединан, иншааллагьу рахӀман, хьул буго, гьезулги гьеб гӀададе холарин абун. Аллагьасда цере рахъараб къоялъ батилин абун. Хириял диналъул вацал, нилъеда гьаниб цере рукӀараз бицана, нилъер вац, нужер росуцояв АхӀмад-хӀажиясул гӀемер бицинего ккеларо. Нилъер муфти кӀудияс абураб жо буго, жиндица гӀилму босарав жиндир мугӀалим вугилев. Гьего куцалъ нилъер цере рукӀараз бицана, жакъаги Маккаялда вугев докторас жиндихъасан гӀилму босулев чи вугев. Нужеца асул къимат гьабуларун гуро, диналъул вацал, гьабулелъе лъала. Кинан бугониги цо гьагъадинан адабалда, къиматалда вугесул рекӀелъе цо щиб бугониги васвасги щаклъиги ккечӀого букӀине, гъусул ракӀ гӀодобиччан букӀине абулеб жо буго. Нилъеда цере ругел нилъер чӀахӀиял, нилъеца ругеб мехалъ къимат гьабуларо, хадур ракьалдаса араб мехалъ, гьеб мехалъ рукӀуна гьезул къиматал гьарузе лъугьун, гьеб мехалъ рукӀуна гьезул бицен гьабулел. Ругеб мехалъ гьагъазул адабги течӀогун, гьагъаздехун берцинаб бербалагьиги гьабун, нилъ хьваданани, хьул буго, иншааллагьу рахӀман, ракьалда тӀад бачӀунеб балагьалги гьел сабаблъун Аллагьас нахъе чӀвалин. Унтаби, щукълъабиги Аллагьас гьел сабаблъун нахъе бачахъилин. Гьего ккола Аллагьасда цебе рахъараб къоялъ алжаналъул рокъоги, нилъер Бичасул аварагги, гӀалайгьиссалату вассалам, рухӀиял устарзабиги, гьел дин, динул ислам бокьулелгун цадахъ Аллагьас киналго Бичасул аварагасда рарахъалда гъоркь рахъинин абун. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.